Ахтиялде имамасул сапар. Муъминалщиназе беразул канлъи, къосаралщиназе каранзул унти, гьал капурзабазе гӀалил зулпукъар, имам Шамилие квербакъе, Аллагь. Халкъияб кечӀалдаса. 1839 соналъ пачаясул чукъбуз Самур гӀурул рагӀалда Ахти росдада аскӀоб кӀудияб хъалаги бан, гьениб аскар тун букӀана. Хъалаялъур лъукъаразе лазареталдасан байбихьун килисаялде щвезегӀан жидеего хӀажатал шартӀалги чӀезарун рукӀана. Гьенир хъулухъ гьабулел пачаясул чукъбуз росдал гӀадамазда зулму гьабулеб букӀана. Ахтиялдаса мугьажирзабаз Шамил имамасда гьарулеб букӀана жидер ракьалда гъазават гьабизе вачӀайилан. Имамас наибзабазда амру гьабуна цо пуланаб хамиз къоялъ ЗагӀире щваян. Кидаго гӀадин, кире унел ругелали балъго гьабун букӀана гьес. Муридзабазда гьоркьоб хабар тӀибитӀана Гъумекире унел ругилан. Пачаясул чукъбузул жасусас, магӀарул мунапикъас, генерал Шварцихъе хабар щвезабуна имамасул аскар ЗагӀи бакӀарун бугин ва гьенисан Гъумекибе унеб бугилан. Гьединлъидал генералзабаз Темирхан-Шураса къуватги рехун, Гъумекиб росу щула гьабуна. Шамил аскарги бачун, ХӀосрехалда рещтӀана. Гьес Даниял-СултӀанида амру гьабуна Рутулалде аян. Гьениб батараб Абул-Муслимил милициялъул къокъаги щущахъ биххизабун, Даниял-СултӀаница Рутулалде кверщел гьабуна. Гьенив имамасухъе Ахтиялдаса МухӀаммад-Афанди вачӀана. Гьес Шамилида гьарана: «Жидер гӀадамал дуе мутӀигӀал ругин, жидехъе вилълъаян». Имамас цебе-цебе Ахтиялде Даниял-СултӀанил аскар битӀана ва хадув живгоги ана. Шамилица Ахтиялъул жамагӀатги бакӀарун, гьадинаб кӀалъай гьабуна: «Нуж бахӀарчияб халкъ буго. Нужеца чанцӀул капурзабазул би гӀодобе тӀураб, чанцӀул гьездаса ретӀел бахъараб, гьанже лъизегӀан нужее кумекалъе чи вукӀинчӀо. Нужеда лъан букӀа, гьанжеялдаса нахъе дунги тӀубараб Дагъистанги нужее кумекалъе рукӀине ругеблъи», – ян. Ахти росдал жамагӀаталъул вакилзабаз абуна жал имамасда цадахъ хвезе хӀадурал ругилан. ХӀакъикъаталда гьезул жамагӀат кӀийиде бикьун букӀана. ГӀемерисел гӀадамал имамасул рахъалде рагъизе хӀадур рукӀана. Цо-цо мунапикъзабаз Ахтиялъул хъалаялдаги кӀанцӀун, солдатазе гьеб цӀунизе кумек гьабулеб букӀана. Шамилил аскаралъ гьужум гьабуна, Тифлисская хъала бахъана. Цинги Ахтиялъул хъалаги сверун ккун, Самур гӀурул рагӀалдасан гьенибе гӀарада базе байбихьана. Муъминзабаз гьеб хъала 15 къоялъ сверун ккуна. Хъалаялъур ругез Курахъалда вугев Аргъутинскиясухъе чапар витӀана кумекалъе тӀаде щваян. 16-абилеб сентябралъ муридзабазул гӀарададул гуллаги щун, хъалаялъуб букӀараб 400 пуд бугеб тункӀихарил нахратил кьвагьана, хъала цӀунаразул гӀемерав чиги чӀвана. Хъалаялъул къадада каратӀги бахъана. ИчичӀалиса къадил аскар хъалаялда жанибе борчӀана, амма хвезегӀан гьеб цӀунизе къотӀи гьабурал солдатаз муридзаби нахъе къазаруна. ЧӀохъа ХӀажигӀалица хъвалеб буго, Ахти хъала бахъани, имам хасилалъ гьенив чӀезе гурилан хӀинкъарал наибзабаз гьужумазде кӀвар кьолеб букӀинчӀилан. Гьеб заманаялъ хъала цӀунаразе кумекалъе мугӀруздасан Аргъутинскиясул аскар бачӀана. Муридзабаз гьев Ахтиялде виччачӀо. Нахъе унеб хвелги гьабун, Аргъутинскияс цогидаб рахъалъан Ахтиялде гьужум гьабуна. Самур гӀурул рагӀалда рукӀарал Даниял-СултӀанил ва ХӀажимурадил аскаралги нахъе къазарун, Аргъутинскиясул цересел къокъаби хъала цӀунаразе кумекалъе щвана. Тушбабазул къуват цӀакъго цӀикӀкӀиндал, Шамилица аскарал нахъе къаян амру гьабуна. Цинги Аргъутинскияс байбихьана Самур гӀурул рагӀалда ругел росабалъе гӀадамазе Шамилил рахъ ккунилан тамихӀ гьабизе. Ахтиялдаса чанго чи гьесул амруялдалъун солдатаз гӀорода вана. Шамилие гӀалимзаби цӀакъ рокьулаан. Байтулмалалдаса харжги кьун, гӀун бачӀунеб гӀелалда гӀелму малъизе тарал гӀемерал гӀалимзаби рукӀана имаматалда. Имамас пагьму бугел гӀолилал тӀаса рищулел рукӀана гӀелму цӀализе ритӀизе. Гьел гъазаватаздаса эркен гьарулаан. МутагӀилзабазе квен-тӀехалъулги ретӀел-хьиталъулги рахъалдаса кумекги гьабулеб букӀана. «Нужеца гӀелму лъазабизе хӀаракат бахъе», – ян абулаан имамас. «ГӀалимчиясдаги жагьилчиясдаги гьоркьоб аварагасдаги гӀадатияв чиясдаги гьоркьоб гӀадаб батӀалъи буго». Имамас цӀакъ кӀвар кьолеб букӀана мажгитазда ва мадрасабазда хӀажатал гӀелмудал тӀахьал рукӀинариялде. тӀахьал хъвазе гьунар бугел хатӀ берцинал катибазул къокъаби гӀуцӀун рукӀана. Имамасул китабханаялда рукӀана 17 чода къан раччулел тӀахьал. Киналго тарихчагӀаз хъвалеб буго, имамасе бищунго къиматаб хазиналъун тӀахьал рукӀанилан.